Bon, e personeel di inspectie team ta trahando caba cu autonan Volkswagen. Nan costuma cu autonan, e autonan duna nan bon resultado. Anto den tempo cortico cu ta tin, e ora nos a scoge pa sigui cu e mesun autonan cu ya nan tin experiencia cu ne caba. E electric vehicle ta locual cu nos tin den mente, pero nos sa tambe cu e begroting pa e electric vehicle nos no tin. Ta pa esaki nan mi mester a maniobra basta pa nos por logra haci esakinan y mustra importancia, pero e begroting di electric vehicle ta asina amplio, nos mester begroot esakinan adelanta, pero ta algo cu nos ta bay riba dje pa nos por yega na esey ta vision di gobierno tambe, pa nos bay na auto na hibrido manera mi a bisa caba, pero actualmente nos no tin e posibilidad di nos begroot pa esaki. E autonan cu ta bieu ta sali for circulacion, pero nos tin autonan cu no ta asina bieu, dus cu tin uno cu ta bay hunto cu e dos aki, di tal forma toch nos tin vehiculonan cu ta duna mas resistencia. Nos ta controlando mas regular, nos tin un nos amplia team cu par hoben tambe pa asina duna mas control, y asina control mas riguroso tambe, pues bo tin un vehiculo pasobra e vehiculo ta esencial den e parti aki caminda tin cu hiba control na supermercado, na empresa, na etc. Horeca bedrijven. E ta bira mas frecuente, automaticamente mi ta kere cu tur hende ta mira presencia di inspectie den supermercado, na nos ta aki di tal forma cu nos por duna mas cifra tambe na Fundacion pa Consumidor, di forma cu esakinan tambe por publica mas cifra ainda y mira con e producto anda varia di prijs, prijs pa asina e consumidor na Corsou ta miho informa.